ngasi hianggai kun ngani pani pan ba tang tara ga tare tha tara ma thoi lising ngani kun manga ing thoka ma numit asi oiba rasifal miyam da pijeri mes rasi fal oijaba phangba afaba maru mapangi mateng phangjaba sendong chaungna phanggadaba numini wanom thonom di kana ba wat kani lecha pakhang yoina nungsiba phangjai thongni polam leinapu kismis bris rasi fal mitomna thabakta ta thiba naitong warep lobna lan mangba amade haksang su nungai ba wat palegani thenglapna ningba thungani lecha pakhang yoina nasagi ta khanbana nungai na roi thoni polam lei angoba seng mithun rasi phan asa sauraga mangbana hengani nangnabagi matengna amadi thona phudokpana oje oithak soidana phangani mikok thongani lecha pakhang yoina hoya phaganu thoni polam lei angoba sangom karkara sigifal haksang nungai jaba ningba mapa saba afaba mafam kan bangam jaba numini afa pun gi thaba khana chainaba tawrabadi sokani lecha pakhang yoina ningjaba kharde thungani thoni polam lei asangba higo singara sigifal miyamga loinabana thopangani nangnabagi wa thawoidaba tawganu haipa sarubana kainaba khana chainaba nangdanaba miwa logunu lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo kanyara sigifal harawa nungaiba miyangi mateng phangjaro haiba numini sading hantagani naitom aruba warep loba yarani lan sangani lecha pakhang yoina thoina nungai jagani thoni polam lei angoba tulara sigifal nakanthina naran manghanjaba yaba lei phinganu lausing chawbagi wa tabana pamdaba nangloi thenglapna ningba thungani thauram pangani lecha pakhang yoina wa ngangdabana phagani thoni polam lei angangba brisik rasigi fal angambana sanbigani wakhal thokani asummana lakshar-kani singnaganu yenabana mangjaba poram sinba haiba watpadi leigani lecha pakhang yoina thamoi chawtho thoni polam lei asangba higo dhanu rasigi fal aningba pangba sel thum phagatpa yeknaba ngamjaba miyamna sambiba su leigani wanom thonom di kanaroi anam tanganu lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei chini angangba makara sigi fal anam tanba kidaba amadi marma pangi mateng leibana ojo oithak phangjagani asa chawba amadi hoya phabati mangani lecha pakhang yoina laibak leiroi thoni polam lei angoba sangom kumbara sigi fal ngang sakpa hai thabak pangani nakha thabagi mateng phangani asa chawbadi matang isa charoi yenaru rabasu naran mayeng tagani lecha pakhang yoina kai khumnabigani thoni polam lei higo aroi boina minara sifal ningjaba mapa saba loksing phangjaba pangamdaba thabak pangbagi nungaijaba leigani miwa laurabadi mayeng tagani khurau thangani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei higo matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal punopu khurumjari